Ong·ja maina, anga dada silchingni skianirango donga. Isolni kattao chinga gita on·na man·a ong·ode, an·chingara namamo. Bade, nero odamaemo, iko porai bon·atgenok, no, da·on bon·atgenokba, ne, finishingan ong·chipjamo. Ine dongdamaia. Nimiko aganengo, tarina nanga, mo. Mijalba anga mingsa aganengachim agana, machim somai dongjani aganjokmo. Uiatani. Chinga program ong·ode, information sheet ba announcement sheet inggipako taria. No deaconrang, pamongrang, maiko maiko uiatna nanga, number 1, dakgipa, number 2 mo. Mijal gita dake saksa uiatna, ne mo, dakgipa dakja, mijalo. Disturb ong·a ong·jabara. Yang, oi, se, ni si mo. Ora niama nitoja an·chingni olakkini somoio? Nitoja. Bain ka·nabe ne? Oi, bauchen. Bain ka·nabe. Mo, senge donga saksa aganmitingo, kangkar rim·time dongtum skia agananiming mo. Nime announcement sheet inggipako tarina nanga. Pamong dal·a mai mai uiatani donggen. Ian dakgipako, oh, dakgipa, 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 dakgipa. Ni sirabo. Nirumpak prakko gualjawaha mo. Namdabatanikosa aganengane, na·songko gisik sachinade aganangade ong·jengane. Nambatana, chinga program ong·a, director ong·a. Chingade pangnan announcement sheet inggipako taria. Pamong announce ka·ja, angan director ong·ode, programni director ong·ode, dike na·song camp ong·atna ong·ode, pamongde pamong head pamong ong·aigen, indiba ia program gimikni director ge·sako saksa dontaia. Biasa announcement gimikkon daka. Dike ong·gen, knalon dike dakgen, ne. Node darangba maiko maiko pamongmung discuss ka·a, dal·ara maiko uiatgen. Ia donga, ia donga, uko chadengemo uiatgen. Uno mai bakai gualaha ong·ode, gipin chakadengjawajok. Chairman-ona lekka bichito seraiming, gualjok iako uiatna tang·o uiatbon. Chairmansa ra·mitingo uiatagenokmo. Somoi jakkalna nangani gimin aganengane, mo, nigimin, je somoi jakkalna nanga, mo. Basakobade, chingni giljarangoba skango dike daka, mo. Gilja ka·mitingo chairman uiato jinma chadengatimo, oh, iako dike dakna nangachim nate jinmaoni chadengeming. Iarangni nitomi an·chingni worship service-o siljaba mo. An·chingni dal·gipa Isolko olakkiani gimino worship discipline ine agana mo. Worship discipline, olakkiani discipline-rang dongna nanga. An·chingde Isolko olakkianio mo. Gimino anga bebe ra·a, name dakaigenok mo, maiba changode, maiko maiko namenga, anga kusi ong·a, an·tangtangni changa gita dakenga daning indiba, nitobatatna, nambatatnasa aganangengane, na darangba, darangko chonnikna ba unia ka·na ong·ja, anga kusi ong·a, katcha, na·songni unity-ko nikemingde, na·songni bakrimenganiko nikani gimin anga namen kusi ong·a. Uni gimin, an·ching bi·anirangni, ba Isolni kattako knaanio ong·jamaina, an·ching aratjanamo, uni gimin knaenga, namenga, bi·giparangba man·a dipete mo. Da·si gita dake China sokmitingo sisoa gita dake bi·na nangjamo an·ching. Uni gimin sagiparangni Isolo bi·aban dake agana gita sikan. An·chingni sagiparangni Isolo bi·aba bang·bata somoi basakode mitchipa, an·ching mitchipna nangjane. Basakobade. Anga changsa ia obostako nikjok. Pamong an·tangba uia pamongde bini boningtangan. Chingni secretary, president call ka·jok. Mande sabilongena Jisuko ra·chake sinamenganamo. Bisong nike dakjokode an·ching ru·utna nangjane. Sabilongenganode pamongrangde man·a dipete skel skel dakbomo. Badiba pamongrang, badiba deaconrangde ru·uta. Angade ua somoio skel skel dakanga maina. Sina bang·jaenga gita dake angaba gisiktango chanchiming ta·rake rikanga. Aro angade srapaba srapea. Chingni gipin dilgiparangde siso man·osa sokbaamo. Uno nika, Isolo bi·mitingo angaba, anga mitchipna gita sikja indiba mitamrang mitchipeming Isolo bi·engachim unon ku·gap, ku·gap dake siangeamo. Node, ua ku·gap, ku·gap dake siangaming, bi·amingde, dingtangangaha da·ode. Mo. Node, siaming, bi·amingde dingtangangjok. Bini bi·amingde dingtangangenga, sia uchide siangenga. Node, bi·aniara basakobade, mebe dike daka mo. Knatoatjak mo. An·senggene bebera·an dike daka, da·on chakatpilgene bi·mitingon uchide siangskaode mo, an·sengpilgija. Ong·ja. Uni gimin obostako nina skang ong·ode, nimitingo an·ching niroroe bi·na nangane. Mai ong·e, sabilonggipakode ne. Angade an·tangde sagipani Isolo bi·ode angade mitchiprongja. Maina changsa angade experience ong·jok. Saksa korei sagipani Isolo bi·ne anga. Gali mite japanapa. Chingade changsaba experience-ba ong·ja, kore a·rikeba nikja, uan skanggipa life-o. Anga dal·drobaengjok, baitaba ong·jok, bian na·song kore a·rike nigenma. Uchi dike dakgipa dongana. Namen uno dangaba Bible camp, Bible study re·na gisik nanga dakmiting. Jamde bini rimanigimin hai re·aigen, nimo re·angjok, chinga sakgni angjok. Guitar aiangamo, sakgni angjok. Maidake korena Isolo bi·na nanga, ukoba uija, maidake koreko a·rikna nanga, ukoba uikuja chingade experience dongja. Jamde kore pil·gipako rimba, meba, mande me·chik, Mrapa, mikronrang gitchaka, aro manden dikdikgi mebong·e dongengamo, be·en gimik. Jamde chingade asonga dakaha. Jamde biko asongatjok. Jamde chinga sakgni mitchipa dakaha, an·ching olakkina daka sakgni. Dreng, dreng, Jisu ka·saran pil·a olakkia dakengjok. Mo Jisuni bimungoni bi·a dakenga chingade an·tangtangde bina bi·kuja. Uchide biasa re·baeming jakpa dokeming. He, he, ineming chingna ulta bi·chakskaenga jak dontapeming. Kisangchini. Dake dakengamo. Da·minde, are an·sipun akatpiljokmo. He, da·al ia koride chike nokon chingkode ine. Uara korisa jokmanamo. Mitchipe bia jokmana, bini re·bapilakode nikjajok. Kisangchini jak dondape ulta chingkode bi·chakskaenga. Da·alde chade uijok ua Stephenni dejanggipako knabamo, bisongba chinga Paulko uia, Jisuko uia, na·songko uijani chike watatanabamo. Udike dakaigenokchim chingaba. Da·alde chika man·aha, ine dongaiachim chingademo. Jamade maibakai ua saksa pamo iba. Jisur namot inenamo. Jisuni bimungo apni tate aibo na aibo inena. Jisuni bimungo na·a re·bama re·bajok. Jisur namot apni polai jabo na jabo inenamo. Apa lam lam Assamese man·ane, Rabharaming chononi roiming. Assamese, aro Assamese-rangna angko missionary evangelist dake rakkiachimo. Assamo re·enga, Assamese ku·sikchin skiaba skienga, asongahamo, jamde bian na·song Isolo bi·rongjama. Se kore inggipani rikaljadin. Maming salba bian ke kore chakgiparangna mikron mitchipe bi·na nangja inena. O, da·osa uiaha mo. Sagiparangna mikron mitchipnabe ine, o. Unisa uijok da·ane mo. Ua mandeba China-ona sokmitingo sina skang biaba uigenchimba mo. Uan dike dakaino mo. Nigi angni agananira hai. Isolni kattana gisik on·kuna mo. Hai, an·ching aratjana, anga bebe ra·a. Iarangko aganatan na·songni mindset-ko refresh ka·nasa anga aganatenga ne, na·songni gisikrang on·tisa refresh ong·angchinasa mo. Aratjaengakonba? Aratja. Bebe. De. Abo on·tisa milang dugahaiming gonggongna neng·angeaha ne. Iko dike dakatbo mo. Oi, pakatbo. Musebo. Mai dongachim da·ora kattao, cholono, ka·sao aro mai donga? Bebe ra·ao. Bebe ra·anio. Soso bebe ra·anio bilakenga. Mijalsan anga aganiachim da·siosan. Bebe ra·ani gimin mo. Pamong bachi anga o sagipani Isolo bi·na re·angan gimani man aganjokba mo anga. Namgen ma noda. Haita sai biari bi·bajokchim, indiba. Kijep su·su dakaijokde. Somaikosa seng·jokde, ingiparang. Dongma dongja na·song pamongrang. Dikonrang, indin ingiparang. Biade bi·bachim na, ine da·sio aganiachimba mo. Kijep su·su dakaiana am, somaiko seng·aijokde ira. Na dakaigiparang. Bebe ra·a bilgrigiparang, mo. Basakoba an·chingni bebe ra·anikoba namen strong ong·na nanga. Bijok. Namen bi·aha. Indiba an·sengatani Isolni, ine an·ching aganna nanga. Mo. An·sengatanide Isolnisa. Ong·a mo an·sengatanide Isolnisa non bebe. An·chingni ong·ja. Unigimin bebe ra·aniko nigene. Bebe ra·ani, set boy. Bebe ra·aniko nigen. Da·ode bebe ra·ani bilakna nanggen. Strong. Uni giminsa Jisu badine na. Oi. Na·simango bebe ra·ani. Todi Isol bitchar gita ong·a ong·ja an·chingara. Ong·a ong·jase? Ong·jaengakon mo. Ha, agana ong·a ong·ja. Jisu indine agana, na·simango bebe ra·a Isol bitchar gita donga ong·ode, ia a·brirang jitangbo ineba jitanggen inamo. Saksanba dake nibone da·ode ne. He, a·bri jitang, na dakbo mo. Jitang, jitangja. Jitangja ong·ode, Isol bitchar gita, mangba ong·jaenga, ong·a ong·ja. Imin Jisu agana, Isol bitchil manggipa na·simang bebe ra·ani donga ong·ode, na·simang uko dakna man·gen ine agana. Da·ode bebe ra·ani. An·ching bebe ra·ani bilakgipa ong·na nanggen. Je Jisuko an·ching bebe ra·a. Jisu siaha, Jisu chakatpilaha, Jisu re·bapilgen. Ian an·chingni Kristianrangni faith and hope mo. Anga chensalo maibaona re·angane, Delhi-ona anga bilsi 3 Delhi-o poraia, Bachelor of Theology-ko daka. Angade BD-de poraijani, indiba BTh-ko dakane. BTh-ko daka, Bachelor of Theology-ko. BTh-ko dakmitingo, anga Delhi-oni jensalo re·baengachim. Anga saksan songribaa Delhi-oni darang mande ma·sigipa dongja. Aimangde angko saksan i·banabe ine aganachim, una skangde chinga ripeng skarang baksa i·ba, indiba unode anga saksan i·ba. Una angni re·baani somoio, bang·a Muslimrang, bang·a Hindurang, bang·a Biharirang, among baksa gadobaha angni sleeper ua apsan room-o mo. Su·bina skanigimin anga Bible Student Dictionary ingipako doneming, uko doneming su·bina re·angjok. Jamde bisong angni lekkako nisoemingde inaha mo. "Are you Christian?" inamo. Bisong sing·na a·bachenge English-chi. "Na·a banoni?" ine sing·a. "I'm from North East," ine agana. "North East of Meghalaya," ine, "Meghalaya North East," ine aganjok mo. So, "Garo Hills," ine aganjok. "Oh, Conrad, P.A. Sangma and Conrad Mukul, Dr. Mukul Sangma." Iakode bisongde uita. Mukul Dr. Sangma, Conrad, mo P.A. Sangma. P.A. Sangmako uibata bisong. Jamdi uan jamni golponi ja·mano, na·a Christian-ma, oe Christian ong·a. Jamdi bia, oi ia nang·ni ia Bible dictionary-on uia na·a Christian ine agana. Jamandi bia sing·taijok. Na·songni Jisude siamo inena. Oe, chingni Jisu sia inena. Maina gipin Hindurangde sija. Mo? Amja bisongkode, mo. Nang Jisude sia, mikchepa gnang sing·e aro mo. Nang Jisude siamo na. Oe, chingni Jisu sia na. Ano ang Jisu chakatpila inena. Oe, chingni Jisu chakatpila. Ano ang Jisu re·bapilgen inena. Oe, chingni Jisu re·bapilgen. Ong·a iaba. Na·songni bebe ra·ani indake bebe ra·mo, oe. Anga aganjok. Chingni belief. Chingni bebe ra·anide. Jisu sija ong·ode chingni, an·chingni bebe ra·ani ong·gramaimo ong·gramaija? Jisu sija ong·ode an·chingni bebe ra·ani ong·grama ong·gramaija? Bina aganjok. Chingni bebe ra·anide Jisu sija ong·ode chade pap watanin dongja, ine agana. Ong·a ong·ja? Jisu sina nanga an·chingde. Ine agana Jisu sitelna nanga. Jisu sija ong·ode Kristianni atchianin dongja. Ong·a ong·ja? Kristianni atchiani dongja. Jisu siani giminsa mai atchiaha? Kristian. Uni gimin agana. Jisu sina nanga. Maina Jisu sija ong·ode Kristiangipan dongjawa ine agana. Jamde aro aganjok Jisu chakatpilna nanga. Maina Jisu chakatpilaniara chingni cheaniko represent ka·a ine agana. Maina Jisuni gnigipa re·bapilana sana i·baenga. Skangde an·ching papi ong·emito re·bachim. Papirangna, da·ode gnigipa re·bara sana i·baengana? Sana? Toromirangna. Manderang iakon denaka. Ma, Jisuara papirangna re·banaba nanakamo. Papirangna re·bade re·ba. Indiba da·o re·bataina sigipade papirangna re·bajawajok. Jisuko bebe ra·gipa, Jisuko man·gimin, Jisuko ra·chakgiminrangsa, nasa uanasa re·baenga. Uni gimin faith, bebe ra·anio re·rurani. Da·al an·chingni bebe ra·anio re·ruragenchim ong·ode, gipin jat, gipin Isolko olakkigiparang an·chingko brangatna man·jawa. Brangatna man·jawa. Ge·sa donga, Guwahationi, na·song ianggipa maichimse dong·a, Silsing, dada Silsing ong·enggipara. Mike ma ong·enggipa. Melonpuro A·chikrang nokking 200 mangna bate donga. Hindurarasa. A·chik ne? A·chik. Indiba A·chikrang sindul toka. A·chikrang sari gana. A·chikrangni noko Ganesh donga. A·chikrangni noko Kalimati donga. Chanchibo A·chikrangsa ne? An·ching A·chikrangni maiko maniska, songsar maiba sachimba mo. Misi sajongkosa manichim. Saksa BD poraigipa mong re·anga chinga. BJ poraigipa baksa re·anga, ianona re·anga. Ua bisongni Melonpurongipana re·anga. Silsingba re·angjok. Uno re·ango, chinga sadhu ina napa. Ua sadhude sia ine agana mo. Sadhu ina napjok. Kalimati dal·a donga, bian sadhu. Ua A·chik songni, bisong A·chikrarani sadhu dal·gipana. Mande sioba biasa mangko galna gimikon dakenga, puja ka·dilgipa. Jamde biona re·anga. Jamde anga ini gimin skengachim. Sastro bisongnade, Hindurangonade ian dakgipa Isolko uikichakmani direct sastroko badale skiani ong·jamo. Indiba anga example-ko ra·e aganengachim. Acha atchu, nang·ko anga atchu ra·gen. Da·alo anga nang·na ia Isolni gimin jan, Isol saksani gimin agana skengachim, na·a knama knajawana? O, aganaiboda, inenamo. Isol saksani gimin. Anga bina bang·a a·gilsakni isolrangko sale mesokaha a·ao. Ia Shivni, ia Ganeshni, ia Buddhistni, ia Sikhni, ia Christianrangni isol gimik isolko anga indake sale mesokani ja·mano kosakchi example-na on·bosong. Dake anga indake salaha, bang·a Hindu toromni isolrangko indake sale mesokaha. Jamde iarangni isol, iarangoni saksa chong·motgipa dongani, ine aganjok, saksan kosakchi ge·sako saljok. Tade ia gimikni, ia a·gilsakni isol ong·a indiba, saksa isol donga ine agana. Ua isolara iachim, iako anga aganprakna re·baa, iako agana re·baa ine agana anga. Uara sawa ine bia sing·a. Iade Jisuni ine agana anga. Iako aganprakenga ine agana. Sastro badale skina nangja, Hindurangnade mo. Maiba dake bisongni theory-osa bisongnade, bisongni uina gita dakgipasa skina nanga. Jamde, ia saksa isolko anga skina re·baa inena. No bian deni agana. Oe chingaba ia saksa isolkon bebe ra·a, no maike bebe ra·a? Ia Hindurangni maibaba inonan ra·angengana. Iaba inonan ra·angengana. Bian dake aganska angna, angni sale on·gipa dake salska. Iaba inonan re·angengana. Iaba inonan re·angengana. Gimikan inonan re·angengana. Ianonan re·angengana ine aganpilai angna ulta. Gari ga·sua bini theory-ba mo. Bini angna sale mesok. Ianonan re·angpilaiaba inena. Oe, ianonan re·angpilaiade, ine agana. Uni gimin agane ia gimikni isolrangni isolko nang·na aganenga, ine aganjok mo. Isolrangni isolko an·tangni bebe ra·kang somoio agane, anga aganjok. Da·alo anga ia isolko agana aro Mikka wagijako chinga una skang golpoajokona mo. Mikka waja. Unigimin aganjok. Na·song mikka wajaengana, aganjok. Mikka wajaenga. Unigimin anga agangen, ine agana. Ka·donge anga aganani. Anga agangen. Na·song indita sal mikka wajaengana. Anga da·alo Isolni depante ong·a. Aro Isolni bimungo aganenga. Angni ia a·ao ga·chakenga dipet, dongenga dipet, mikka wachongmotgen. Unode na·a ia Isolko na·a uigen, ine anga aganane. Ja·mande unoni sakgittam mande anga aro angni ripeng ong·katbajok, bisongko ramao manenga mo. Oi, an·chingni napna man·jajok mikka wajaode, ine namo. Ia, angaba ka·tongo jajaenga. Ui, ui, mikka wajaode napbebena man·jawa mo. Tol·gipako skiana man·jawa. Naigenok. Angaba gual gual mikka wagen pre ga·suple aganba dakjok. Ramao iangode angko dike kinate rotaia bisongde. Mikka wajaode, ia sadochide napna man·jajok nina. Bebe ra·ako aganenga angane. Bebe ra·e anga aganaha. Ja·mande Sukrobar, Sonibar, Sonibar ong·jok, Bristibar, Sukrobar, Sonibar ong·jok. Bisongchi re·angkuja, ua Melonpurichi re·angja, chinga gipin biapchina re·angjok. Uno chingko nokchakaha. Chingade mission ong·katmitingo darangkoba uigija re·angane, chinga na·songo dongna man·genma inesa sandise re·angaiane mission ong·katmitingo. Darangkoba uia dongja chingade skatang re·angaiawa, saksa mande bian dake dakeming re·angaiamo. Chingna dongchakaiboda ine A·chikna on·aiamo. Ja·mande chinga re·anga, re·angani ja·mano, maiko dakjok. Sonibar sokjok. Nakple angade bol salakimchi salak amchakjana dongengachim. Ja·mande angni dongmitingo, oi, mikka wana Isolo bi·enga mane dakangming re·chapanga dakgipa. Oi, na·ba io ka·tongo jajrenge dongengmitingrango na·ba angni bebera bilako dikini roade nora. Da·ode baku, na dakeming ianga daktaia bide. Angade bi·jok, Isolo Gitel. Angade nang·o aganaha. Anga dongenga dipet, anga nang·ni Isolni depante anga ong·a. Anga ga·chakjok mikka wagen ine aganaha. Mikka waja ong·ode, ia manderangde Isolode gisikde pil·ade pil·jawajok ne. Unigimin da·alo nang·ni bilko mesokbo, na mikka watbo. Nakple salrakani, Robibalo, Sonibar attamo, onjia mikka totak totak dake wangade nakple sarana ong·katbaemani kusi ong·jok indiba namangpile. Ja·mande anga angni ripengna agana. Hai, akon chuni kaigenok te era. Wahabana dakaiamo. Totak sasan bang·gisin waiane. Waigenokna agana man·genok. Wajokba ine agana man·genbana dakaiha angade. Ja·mande Robibal salba waja. Chinga Sombaro re·bana singahachim. Jensalo Robibal attamo gilja ka·ama, gilja attamo waja, jensalo gilja ka·eming room-o mi cha·na napdaldalmitingo indakpile mikka wade wajok, dakpile waha. Isolni rasong nane wajok, manderang pringode hal gampiljok, hal gamgiparang, manderang ua bisongni mi maiba ni somoi ong·engachim, dakpile mikka wajok, chinga chi dike gam·batna nangpiljok, waha indakpile Isolna rasong ka·jok. Unigimin anga maiko agane faith, bebe ra·ani mo. Jensalo an·ching bebe ra·ani bilakgenchim ong·ode, Isolara an·chingni bebe ra·ani gita blessing-ko on·a mo. Bebe ra·ani gita an·chingna patianiko on·a. Bebe ra·ani gita an·chingara signs and miracles and wonders-rangko nika. Nikam nikja. An·senganirangko nika. Healing-ko nika. Anga an·senganiko na·song an·senggipa mande saksani gimin kindana skama sikjawa. An·senganide bang·ani, anga sakgni mandeni gimin agangen, anga grongkuja saksagipakode, indiba iarangni an·sengani gimin agangen. Ne, bebe ra·aniko aganengani, testimony-ko on·atenga, ja·mande Isolni kattako poraigen. Olivia minga, mebani Dalu. Daluni, Dalu mai mingachimse? Sonagrini mo. Angade bisongode uiaba uija, ma·aba ma·sija. Dalu Sonagrini. Lockdown-ni somoio ma·gipa duk ong·e grape Kolkata. Skigipa ripsengma, Risuni, oe anga skigipa ripsengba. O, skigipa ripseng, nang·ni depante na Isolo bi·na man·genma, nina. Mai ong·a nang·ni depante? Chang·gittamna bikoda operation ka·jok. Indiba bini be·eno, bibiko jean nakatenggipa be·enara dal·roroaina, dal·roroaina. Rategaloba amchakjengana. Unigimin na·a bina bi·chakna man·genma? Acha ade, na·ara nokonma? Oe anga nokon. Acha na·a nang·ni depanteni room-chi napangbo, napangjok. Tue donge depantegipa. De nang depantena phone on·bo. Hello, baita bilsi ong·jokchimse na·a, bilsi 31 ine agana. O, angade nang·kode dadasa nanggen ine agana. Angade bilsi 27 sanengane. Bilsi 27 sanenga. Hade sabarang, angko baita bilsi gita chanchingen, degen chanchiama 27-nan kraiama, ma kraja? Kraiama? Kraiana, pagbagani. Krama krajase? Kraiamo. Kraja? Baitana kraa? 30. Hat, 30 ong·pakujamo. 27 sanenga 30 ong·kujane. Unigimin agana, ua somoio Isolo bi·atjokmo. Ia, biko ra·chakchengata, hai Jisuko ra·chakna man·genma dada, ra·chakna man·gen Jisuko ra·chakatjok. Ra·chakatani ja·mano ade na·a dongkuema donga, de nang·ni depantena jak dondapbo. Depantegipana bia jak dondapjok sko, de anga Isolo bi·atgen loudspeaker mo, loudspeaker on·jok. Jisuni bimung an·sengani kattako aganjok, aganani ja·mano, ruta songmani ja·mano, ma·gipangna aganjokmo. Au, chinga kusi ong·jok. Nimingde na·chingona re·babo. Lockdown-ni somoionmo, bia donga, anga donga, aro sakgni mande Willy donga, biaba dongpaa. Chinga Baghmara re·angani somoi bisong nokona re·angjok. Unora pandal, sa·raon pandal riksoamo, sa·raon pandal riksojok. Riksoni ja·mano angade expect ka·ja, nokningosa gilja ka·gen, manderang bang·sojok. Jamde ma·gipana, songnokgipana, nokgipana, biapko on·jok, bia aganchina ma·gipa aganna man·pilgija grapjok. Angni depante saoni nampiljawakon inesa chanchiachim, indiba angni depante an·sengaha. Jensalo bia an·senganiko man·aha, giljaba re·janamo, giljaba re·ja. Indiba jensalo bia an·senganiko man·aha, giljarangchi re·aha. Aro bia da·o name dongenga ine depanteko mesoka, depanteba namen dongenga. Uni gimin anga Isolko mitela baksa ripseng, angni jonggipakoba mitela ine ma·gipa mitela agana. Uko agananira faith. Bebe ra·ani an·chingo donggenchim ong·ode, sagiparang an·sengna man·a, ne? Ningon badita nang·ora bebe ra·ani donga? Jisuo badita na·ara bebe ra·ani bilakenga? An·chingna namen bebe ra·ani olgroka. Bebe ra·ani dongja an·chingode. Badibarangde inesa agana, skangni somoiosa an·sengatna man·aia inerang aganaia. Skangni somoiosa signs and wonders-rang ong·aia, miracles-rang ong·aia ine agana. Ia ong·ja. Skangni Jisusa, da·oni Jisude ong·ja mandede. Skangni Jisude sijokma, da·oni Jisude dingtangama. Indinesaba aganaba, one-one-gipa, Alpha aro Omega inesa aganaba, dingtanggijagipa inesa aganaba. Skango an·sengatna man·gipa Jisu da·alo dongjama, dongkuengama, indiba an·chingni bebe ra·asa bilgria. An·chingni bebe ra·asa komia. Uni giminsa an·senganikoba nikja. Mo. Healing-rangko nikja. Gipin denomination, gipin ma·malrangde kore a·rikengana, rikalengana, bo an·chingara. An·ching Baptist ma·malrangara rikalpaengama? An·ching Baptist ma·malrangara an·sengatanirangko dake niengama? Dakja, an·chingde ka·malja, dakmalja ingipa gitasa an·chingde ra·a. Ia ong·ja, mane ia pilakrang na·simang baksa bebe ra·giparang baksa ia chinrang ja·rikgen inesa aganaba. An·chingde gimasa gimatenga ia chinrangkon. Ei, an·chingode ong·maljana, dakmaljana, ul gipinni Bible-rangsa dakengana mo. Ia ong·ja. An·ching Baptist-rangoba an·sengatani bilrangko uiani ma·siani dongna nanggen. Uni gimin ian testimony ong·a. Aro ge·sagipako agangenne, knakugenma? Hai, iaba ong·chongmotgipa mija ma·mang iade. Uigijagipa mande ka·a, na·song side-chini ine, na·song side-chini. Indiba badia song man·ja ia chibakni. Dalu ia na·song Gasiopara ia jolchini ine. Indiba anga uikuja grongkuja, grongna am·enga bia angko. Bia call ka·jok. Eo, skigipa, anga nang·na call ka·atende angni jikgipani delivery case namsrangjaengjok. Doctor-rang bi·sako ma·gipakosan man·rikaigenok naengaha, bi·sako man·rikjawajokna. Mai ong·a? Case namjajok ine namo. An·chi on·na nangpilengjok, operate ka·nara man·jaengana. Maina bia sian sia gita dakaengjok. Chade bi·sakode man·rikjawahakon, nina ma·gipako man·rikoba ong·aigen, nina. Mamung ja bebe ra·boni.